Lo, jhâ' suka susu, ta' ghâmpang burèng èlabâ, ngèkèjhungè dinna'. Korbiyân è dinna', ghellâ' toju' panyaman, toju' panyaman, toju', toju'. Wah. Maksudnya langsung laju, Cak. Langsung. Kèjhungana èpasennengnga sabellun entar ka Taman Mutiara. Ondeng, Ayana Vita. Mbak Asri lè' madhâtala, lè' entara ka Taman Mutiara. Rowa Asri è entarana, bân mola along-polong. Korbiyân apa kaluar, lè'? Arassa. Bilâ Asri polong bân mola, dhika bhâi sè èkakila. Nèko adat lè' tradisi polo potran. Madhâ jhâlân on-laonan, entara ka Taman Mutiara. Rowa Juki katowana. Katowana Taman Mutiara. Ajhâlân ma'-on-laonan. Madhâ jhâlân. Arè arèng akarjâ. Asik. Pak Asri. Bagus. La ollè asèbâ'â bulâ nyongkemma. Bilâ dâpa' ka Taman Mutiara. Anapè? Mon bâdâ orèng potteran, noro' adat potteran. Iyâ, bâ'â. Bhunten, ta' anapa. Ca'na kaulâ. Mon bâdâ manapa ca'na kaulâ, entar kemma pon kaulâ. Nèka Juki katowana. Dâ'emma monè sapèya. Bilâ dâpa' nèka ka Taman Mutiara. Nèka Juki katowana. Nèka Sadek polong bân Juki. Bilâ andi' tana-tana asri, salon topona padâ long-polong. Arowa bâdâ Masto, bâdâ Sadik, bâdâ Juki, bâdâ Endi. Taman Mutiara ojhân pèssè. Wah, Kak Juki. Heeh, ro' bâdâ Masto. Taman Mutiara. Bâdâ Masto, bâdâ Sadiq. Èkoca' rowa ayana Bagas. Bilâ adi' tantona Asri. Sanonto padâ lompo. Bâ'na ngambâ' tamoy, jhâ' noro' bi. Polo. Las. Rawi jhughân Kak Yono salam. Napa polè bâdâ Sumarto, wa' Kak Atul jhughân padâ bâdâ Sumarto. Madhâtaran sa'nawi, tikadâ'ân tolè. Dânjâ, biya. Anèka jhughân Kak Suro, Mama Ayu Anggun padâ bâdâ Umi. Napa polè rowa bisa mata'atu? Rowa bâdâ ayana Bagas Uma. Tantona wa' padâ lompo-lompo. Nèko bâdâ ayana Bagas. Bilâ Taman Mutiara Juki bâdâ Masto, bâdâ Sadiq. Bilâ Juki ayana Bagas. Jhughân Kak Nawa'i, ghâruwa padâ bâdâ Kak Eni. Napa polè ghâruwa bâdâ Sunawi. Iman. Rowa Muni sab jhughân ta' katèngghâl Misrama. Misrama Anggun Mamana Ratu Majârâna tandhâ. Tantona bâ'na jâgâna Indah Family. Kalabân lomampa'èpon katowa dhâri Taman Mutiara. Bhâdhi ngatorraghi tangdhâng dhâri bâbâ ka attas akadhi pottrè mèsem lomampa'èpon. Ello' korbiyân adhimma polè rèya. Biyasana katowa grup. Ayo, Taman Mutiara sè dhâri Poteran. Lè. Mènta ghândhing wa' Puspa Warna. Èkoca'a yana Bagas, tantona sè nangghâ. Oh, bos, sabilâ tangghâ dhâri Poteran cara ghânèka. Ghândhing Kak Sahnawi, tantona Puspa Warna. Bilâ antik lè', tantona ma' Asri. Èkoca' èko mamana pita. Ahai. Èko dhâri Padi, èpon Pacapis, dâ' Taman Mutiara. Èko dupi mapimpinan. Arassa bilâ cara nèko. Taman Mutiara. Emmat katinggalan. Leh. Jhughân mamat wa' padâ bâdâ. Masto. Apolè rowa Kak Masto. Iyâ. Sè nandhâng ayana Bagas, ghânèka Taman Mutiara. Adit, Ayana Vika. Nèka ator bâlâ Junaidi. Katowana Taman Mutiara bersama Yuki, Ayana Bagas. Ja. Ya, tampon ètekkanè apolong arè sanonto. Nawa'i bulâ. Oh, bos, sabila tanggheng para anèko. Taman Mutiara. Bilâ nandhâng pajhât alos, pajhât alos. Pulau Nirwana bergoyang. Wakak Yono pon padâ bâdâ. Jhughân Mamat rowa ta' katinggalan Masto. Sanonto padâ lompo. Sanonto, Taman Mutiara pon nalongku. Oh, bosana tanggheng bilâ mara anèko. Kalabân surone, rowa asri monan ipara. Ghâniko na teppa' rèng akarjâ. Majârâna endek kalabân asri kowadè lalèma. Nèko mèksa labân sulama ngombâli ongkos sanajâgâ. Pangèsto anyar ongkossa tadâ'. Adâ'. Taman Mutiara bergoyang. Rowa Yuki koca' Ayana Bagas. Karè senneng èkaandi'â, jhâ' pabusen. Duka kaulâ bân Dika. Ayo. Nèka osa tiblek, jhughân tarètan aman. Taman Mutiara ta' nayono antivirus. Dia toron. Bâdâ pasan nèko dâri Salamet. Akompol-kompol parcobâ 2021 salamet akarjâ'â. Ayo. Parèngkessè nèko. Èghâbâ yâ, opa pèssè èbuwân èghibâ molè ka Poteran. La mator 1000 sakalangkong. Hah? Oh, pèssè. Korang, yâ, korang, yâ. Ser-kèseran.